Melanie soy yo. Vamos con el día 15 de los calendarios. Vamos con este. Y es un tazoncito para poner el arroz. De estos que usan en los restaurantes coreanos. Así que me gustó mucho. Ahora toca Socobox, día 15. Es una crema nocturna, hidratante y fortalece y repara la piel. Tiene un montón de ingredientes que se ven súper buenos, así que me gustó bastante. Nos vemos mañana en el día 16.